champion du monde de football. Todo bien, todo está listo. ¿Cómo vas? Shakira ves. Otra vez, bajo las luces y el sudor sobre la piel. Empiezo hoy a ver todo de nuevo, lo que ya vi y lo que aún pretendo ver. Mi canción siempre es la misma, caminar sobre la sien, discutir lo que es injusto, destruir, luego nacer. Voy a subir todo lo más que pueda, hasta alcanzar todo lo que haya para ti. Salir del mismo callejón.